सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान मांडिल्ल्या पोगोच्या खासगी थारावा वयल्यान विधानसभेत बरोच बोवाळ जालो। सत्ताधाऱ्यांनी विरेश बोरकाराक हो थाराव मांडपाक दिलो ना। थाराव मांडपाक दिवप ना ही लोकशायेची हत्या आशिल्ल्याचो आरोप ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केलो। मुखेलमंत्र्यान पोगोचेर दिल्ल्या स्पश्टीकरणा उपरांतूय विरेशान कशेंच आयकून घेतले ना। तो सभापतीच्या म्हऱ्यान धांवलो आनी पोगो संदर्भात आपूण उलयतलोच म्हणून घोशणा दिवपाक लागलो। उपरांत ताका मार्शला वरवीं सभाघराच्या भायर काडलो। Speaker sir, I stand to speak on my resolution. This House recommends the government that the term Goan and person of Goan origin be clearly defined in law to protect the identity and rights of Goan people. In doing so, a proper policy can be formed to benefit Goan people and prevent demographic change in the Goan landscape. Speaker sir, Honorable member उलोवच्या पयलीं let me clear. Okay, Speaker sir, according to the official gazette, okay, Government of Goa चे, which is in the 10th of February 1995, this definition is clear असा, आणि तेच clear applications, clear असा notifications ते हांव ताका पयलीं सांगता. For claiming the Goan origin of the state of the Goa. Maga ulan Tech ulan di pहिले no. How pहिले sir? Speaker sir. No, how can he this now? Speaker sir. Pहिले तो शुरुआत करता. Normal thing is he has to speak. Let him speak. Let him finish. Everyone wants to speak. You reply at the end. How can you just start only? Speaker sir, म्हाका पयलीं क्लियर करूनी. बेश्टेच उठून उबे राव नाका म्हूण सांग. म्हाका पयलीं कितें उलोवपाक जाय तें पयलीं समजून घेवनी आनी मागीर ताका उलोवनी. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. स्पीकर सर, एखादो जेन्ना कायदो ऑलरेडी आसा, खरें म्हणजे तुम्ही एडमिट करच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. आय डोंट नो म्हणजे हाव द सेक्रेटरी लेजिस्लेचर एंड रेस्ट ऑल हॅव एडमिटेड दीस. जो कायदो आसा ऑलरेडी तो कायदो परत हाडून तेजेर हया how definition change. That is your view. That is your view. Because let it is not my view. This is books. Okay, now we are putting our view. माझो specific resolution असा त्या resolutionचे Goan म्हणून असा. Speaker sir, I am on my feet. Please sit down. Let me clear. We have a different opinion. We have a voting meeting admit करप Speaker sir. Because sir, समाज हो government aware allo, नाला हो person of Goan origin क्या करू ना? person of Goan origin क्या define करू ना? Because sir, let him see वर्षा गोय जेन्ना आपले resolution येते तुम्ही define करू ना.